Selamat datang di channel Bulan Family. Jadi kita hari ini mau unboxing ini ya guys, pakai gunting. So langsung aja. Udah agak terbuka. Pas. Oh iya lupa, ini ada cara bukanya di depannya tuh. Jadi kita usaha kalian udah sukses gitu aja. dapat boneka, terus di dalam bonekanya itu ada Barbie gitu. Tunggu ya dibuka. Keras banget. Nah, bisa juga. Oh, udah terbuka. Ini aja belum. Tuh, aduh. Terbuka isinya ya enggak ya? Ayah, ibu, kok banyak bikin nasi bungkusnya? Apa ada yang ulang tahun? Sayang, nasi bungkusnya itu untuk kita bagi-bagikan kepada orang yang memang. Oh gitu ya. Aisyah boleh ikut bagi-bagi nasi Dikit lagi, dikit bungkusnya. lagi. Ini belum. Au. Ini sumpah tajam banget. Alhamdulillah, kita sudah diberikan cukup rezeki dari Allah. Ya, sudah. Dan Oh, apa kita ini? juga sudah diberikan hidup yang berkecukupan. Ini semua karunia dari Allah. Dan kita wajib Oh, ada cara mainnya nih. ya. Iya, Nek Aisyah. Iya, Kak. Terus ini apa ya? Kayak Alhamdulillah. ini ada brosur. Semoga Aisyah menjadi anak yang cantik dan juga soleha. Waduh, panjang banget kayak koran. Nih, Apa itu, Pak? brosur. Ini apa sih sebenarnya? Gunting-gunting. Kayak apa sih ini? Oh, apa ini? Pipet ya? Pipet. Aduh, pipet, dapat pipet. Dapat pipet. Kita, guys, kita buka. Kan bisa ditiup apa? Kayak balon. Bau apa sih ini? Bau banget. Dapat panda. Astagfir. Oh. Nih, dapat ini kita, guys. Terus yang bikin kakak kaget tadi keluar ini. Astagfir. Nah, kita buka ini ya, guys. Oh, apa ini? Kita dapat baju ya? Baju kayaknya. Kalau mereka pulang, pasti keluar motornya. Mereka Baju guys, baju. Kalau ini baju berarti mana ya tadi? Kalau itu baju berarti ini sepatu. Wah, sepatunya bagus. Ya ampun, itu kan orang jahat. Kamu mau ngacurin makanan anak saya ya? Tolong! Tolong! Tolong ada maling!
Oh masih banget. Ih susah banget sih dikeluarin. Alhamdulillah ya Neng ya, kita bisa berbagi sama Tutup orang lagi. yang Gemas. Nah buka ya. 1, 2, 3. Kamu mau kemana? Pulang kampung, bawa segala. Ay, potong rambutnya dikit. Ini rambutnya panjang banget. Ah. Ya Neng, kamu masuk. Wow. Rupanya bonekanya ini dapet. Ih, cantik banget. Cantik banget. Cantik ya. Oh, ada tandanya tadi. Panda kayak bambu berarti dapat panda. Apa sih ini? Bu, bangun Bu. Aduh, Ibu, Bu bangun Bu. kita foto. Bismillahirrahmanirrahim wa inna ilaihi raji'un. Ibu, Ngapain? bangun Bu. Apa sih? Gak jelas. Kita pakein dulu sepatunya. Tadi ada Rini, dia ketakutan lihat kita kan. Pasti Rini yang menyebabkan ini semua kan Rini. Rambutnya panjang. Yang ini potongan baju Rini kan. Ini potongan baju Rini. Nggak salah lagi ini punya dia. Ini baju Rini kan. Dia pelakunya. Ya Allah. Tega banget Rini lakuin ini. Aduh, mana sih aku tuh nggak ada kata-kata. Ini susah banget. Tolong jelasin kepada kami. Apa yang kamu perbuat terhadap ibu kami sehingga ibu kami meninggal? Hei Yunus, kamu tuh jangan fitnah saya ya. Itu namanya fitnah. Mana buktinya? Ini buktinya. Ada di tangan ibu. Potongan baju kamu. Pasti kamu kan? Kamu kan yang menyebabkan semuanya. Hei, Pak, tolong kejar dia Pak. Kejar dia Pak. Hei, keluar. Pakein ya. Jadi jangan sampai robek. Kalau robek kita nggak bisa lagi mainin ya. Oh ya kesenjangan ini udah. Hah? Apa gale? Rini, kamu ngapain di sini? Bu ini sendiri sampai lari-lari. Rini ketangkap. Jangan-jangan nanti dia buka mulut terus bilang kalau saya terlibat. Enggak, saya mau masuk ke penjara. Saya mau ke polisi.
t-shirtnya ya. Shopee 22 Midnight Sale tanggal 2 Februari dari tengah malam sampai 2 pagi. Oh. Ada gratis ongkir Rp0, cashback hingga Rp220.000 dan flash sale Rp99. Ingat, 2 Februari dari tengah malam sampai 2 pagi. Show your true red Gimana dengan ya? Super Stay Matte Red Edition dari Maybelline New York. Nggak Lip ada cream nomor tuh 1 kini dalam 5 warna merah tadi. Oke, Transfer sekarang. pun seharian. Put on your red lip and make it happen dengan Jadi, Maybelline Super Stay guys. Matte Ink. Get it now. Kita dapat Makanan ini. berminyak, tenang aja, kan ada Pasio Kalori Absol. Oh, yang interlocking teknologinya efektif menyerap minyak hingga 234 kilokalori. Pasio Kalori Absol, serap kekhawatiran. Haus, tenggorokan kering, kegiatan panas, makanan panas. Minum air sejuk Adem Sari, larutan sejuk alam. Adem Sari, cepat ademnya. Berpikir cepat selalu. Kita dapat ini guys. Pikir bebas ongkir nomor 1. Ku ingin selalu bersamamu. Panjangnya